Selamat berjumpa kembali bersama kami grup seni tradisional Lenong Betawi Harapan Muda. Seni tradisional Lenong Betawi Harapan Muda yang dipimpin langsung oleh Bang Opik GI, Wakil Bang Andi Jiung, Pembina Bapak Rabin, Koordinator Bapak RW Atang, dan Cing Boneng. Lenong Betawi Harapan Muda dipimpin di bawah asuhan Bapak Enang Johansa, pimpinan seni Lenong Betawi Cahaya Muda Kosambi, Tangerang, Banten. Seni tradisional Lenong Betawi Harapan Muda beralamat di Jalan Kemandoran 1 RW 4 nomor 77B, Kelurahan Grogol Utara, Kecamatan Kebayoran Lama, Provinsi Jakarta Selatan. Salam santun, salam hormat dari kami Bapak Sohibul Hajat, Bapak Dayat, beserta istri dan anaknya yang sedang berkhitan. Tidak lupa juga kami haturkan hormat kami kepada Bapak RT, Bapak RW, Bapak Linmas, Bapak Babinsa, rombongan organisasi kemasyarakatan, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh lurah, tokoh camat, Kapolsek, Kapolres wilayah. Kami selaku penggiat seni Lenong Betawi Harapan Muda telah bersumpah di dalamnya untuk menghibur masyarakat luas. Adapun kepintaran, kebolehan kami di atas panggung semata-mata hanya ingin menyalurkan bakat kami sebagai penggiat seni Lenong Betawi. Tidak sedikit pun di hati kami ingin menyombongkan diri kami atas kepintaran, kebolehan kami di atas panggung. Semata-mata hanya ingin menghibur masyarakat luas dan masyarakat umum pada khususnya. Malam ini kami telah bersepakat atas rundingan kami dan sutradara langsung yang dipimpin oleh Bang Opik GI dengan musyawarah mufakat cerita malam ini Lenong Betawi Harapan Muda semalam suntuk akan membawakan sebuah cerita Pendekar Sumur 7. Mari kita saksikan sepak terjang cerita ini dari awal hingga akhir. Kalaupun ada kesamaan cerita, nama, peran, itu hanya kebetulan saja. Mari sekali lagi kita saksikan dalam cerita Pendekar Sumur 7. Oh, ya. Buset, ini mic-mic gak ada suaranya apa ya? Iya, Kiran namanya. Banyak yang bilang ini Kiran manusia kagak punya pikiran. Iya. Gila kali gue. Baik, ini waktu. Sebelum Kiran tengok kawannya Kir pendapat apa lagunya. sehat. Baik, tengok kawannya. Ya, Japra asli wetan tiap malam tidur di hutan. Ini hari baru kelihatan rampok begal emang punya perbuatan. Ah, baik, ingetan Japra sebelum kedatangan kawannya, gerakin tangan pegangin badan. Pendapat sebagai Capek juga ya. Ah, baik, ingatan Japra, siapa yang datang? Siapa lu? PA lu. Lu siapa PA? Ini kawan lu PA. Kawan gua. Buset. Golek lu keluarin. Golok. Siapa lu? Gua Kiran. Kiran aneh. Yang kawan lu, Bang. Oh, kawan gue. Iya. Coba lihat. Kalau digampar bilangnya buset, Kiran namanya. Ini gua Kiran. Eh Kiran, Bang, ya. lu ke rumah kawan kira-kira. Ya. Lu bawain gue kopi atau rokok, ngapa lu kasih gue pukulan? Begini Bang Japra. Maksud tujuan gua datang kemari, gua mau nanyain satu dan persatuan gua kita. Buset. Kumis lu copot. Kumis gua copot. Makanya jangan deket-deket mic. Gua putar balik dulu. Gua mau nanya satu dan persatuan kita, Bang. Duduk dah, duduk, duduk, duduk. Lu di mana bangku kagak ada, soek. Bang Japra. Satu lagi. Segala pakai bangku. Duduk. Wah, baik lu sama gua lu. Nah, duduk namanya tamu. Gua suruh duduk. Sakit ya. Di rumah tangga gua bangku satu masih didudukin juga. Gua kemana? Bang Japra. Ya. Yang tadi gua bilang lu paham. Apaan tuh? Gua mau nanyain satu dan persatuan kita, Bang. Oh, pekerjaan kita yang dulu. Iya. Yang udah 3 tahun kita tinggalin. Iya. Sekarang begini Kiran. Kenapa? Gue juga kagak bisa mutusin. Kenapa ya, Bang? Karena kita masih punya wakil pimpinan. Oh, wakil pimpinan. Ingat siapa? Gua lupa itu siapa namanya. Bang Pantek. Oh, Bang Pantek. Kapan hari kita rumah tangga Bang Pantek? Hari jangan lama-lama di rumah tangga gue. Samper wakil pimpinan. Berangkat. Berangkat. Joglo bukan sembarang joglo. Rumah joglo banyak tiang. Ini jago bukan sembarang tiang. Ini jago belum ketemu tandingan. Ya, Pantek yang sekelebatan dibilang teh. Di mana ada bangke macan nih? Pantek punya perbuatan. Ya baik, sebelum kita kawan lenggang tenggodengin apa? Ngapa amat? Hah, baik, tunggu kawan dalam ruangan. Usus. Handphone nggak ada usus. Apaan? Adanya Asus. Gua Asus. Iya. Lu punya handphone? Ah, apalagi gua banyak. Handphone lu apa emang? Handphone yang biasa gua pakai. Apa? Mereknya Xiaomi. Somai tahu kali. Eh, Bang Japra. Hei. Siapa lu? Pikiran. Eh, ini kawan lu Kiran ini. Jangan coba-coba bersisik di depan rumah gua. Buset, besik-besik ikan kali. Gua telan dari kaki lu. Iya. Bang. Bang Petek. Ini rumahnya. Ini rumahnya nih. Iya, lu samper lah. Bang. Bang, what? Kiri di gunung berapa di tanah. Ali guna ali di gunung. Kiri di gunung jatuh di tanah. Hati bingung kata di guna. Di guna ada salah yang mana. Kali-kali ini aku merasa rasanya jeli ada paling enak sih menggarukkan pohonnya tinggi buahnya jarang paling enak sih menggarukkan pohonnya tinggi buahnya jarang. Matiin aja, Bang, matiin, Bang. Matiin aja, Bang. Eh. Matiin aja, Bang. Duit sawer aja buat beli motor. Kenapa? Lu kawan-kawan lu jatuh bantuin dong. Jatuh. PA lu. Jatuh. Jatuh gua. PA. Gak usah ikuti rombongan gua. Berantem sama pantek aja masih jatuh. PA. Wow, lu jagonya. Ini urusan gua. Lu bisa. Lu tunggu di situ. Coba lu bukti. Gua nggak samper. Iya. Ikut, Bang. Bang. Satu dua nama tiganya tahu-tahu ada di situ sakit rindu apa obatnya sayang obat yang mampu aku beri. Pukul 7, pukul 8, pukul 9 kereta jalan. Kira-kira Bang Pantek. Tajam tuh golok ya. PA. Tajam tuh golok. Kiran. Tolongin. Wah, Kepala gua ditampol sama golok. Ini banyak lu nggak lihat? kayak banyak istilah modern ini. Golok digantung di muka gua, lu lah kagak lihat. Gua mana gua lihat? Kata lu hebat. Hebat banget lu soek. Hei! Bang. Matu jangan lu matu kayak. Buset dah. Hei, Bang Pantek. Masih ingat? Japra. Japra. Jalan lu. Gua ingat Kiran. Orang manusia yang kagak punya pikiran. muka. Lu yang kagak punya pikiran. Kenapa emangnya? Kalau datang ke rumah orang, paling kagak lu buat tentengan. Rokok lu bawa ke rumah gua malah kepelan yang lu anterin. Eh Bang Pantek, emang lu kira gue dibawain kopi? Kesikiran aja main pukul aja rumah tangga gue. Lah jangan disamain dong. Sekarang begini Bang Pantek. Ingat gua. Apa itu, wah? Wah, ya, wah, tolong. Wah, kok kolong tuh. Ambil, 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 ambil. Masuk. Eh Bang Pantek. Tangan gua lagi sakit. Oh iya, pantas yang lu 2 minggu kemarin kagak ada kabar. Eh, gua dapet. Gua dapet. Yang tadi dari bawah tuh. Gua tarik lagi dari atas. Kayak dukun lu. Eh, Gilang. Orang megang rokok matinya dibakar. Wah, lu. Orang Ayo. megang rokok matinya Siapa dibakar. yang mau ngambil? Gua nggak berani ngambil. Kagak berani ngambil. Gua yang kantongin. Eh, kok dikantongin? Lah emang kalau kagak dibakar bisa nyala nih rokok. Eh, buset, gua dibohongin Pakai ya. korek. Eh, api minggu. Hei, Eh, Japa beserta si Gilang. Iya. Bisa dikatakan kedatangan lu ke rumah tangga gua udah tahu. Iya. Hah. Yang gua belum tahu tujuan maksud datang ke rumah tangga gua mau ngapain. Eh, jadi begini Bang Pantek. Si Kiran nyamper rumah tangga gua. Begitu dia ke rumah tangga gua kagak bisa mutusin karena si Kiran menanyakan soal persatuan kita yang lama kita tinggalin. Oh, persatuan dan kesatuan. Betul. Yang dipimpin sama Bang Gondrong. Betul. Biar gimana abang kan wakil pimpinan. Kalau urusan itu gua nggak tahu. Hah. Sebab gua juga udah lama kagak datang ke rumah Bang Gondrong. Sekarang jangan pakai lama. Tinggalin rumah tangga gua, berangkat ke rumah Bang Gondrong, kita tanya nih persatuan mau dibawa kemana. Kapan hari, Bang? Jangan lama, tinggalin nih hari juga. Berangkat. Ayo. Ya, baik, berangkat. Aduh. Iya. Saya yang disebut si Gondrong. Terkenal bukan dari kebayan, tapi terkenal dari kejahatan dan kebuasan. Boy, sebelum datang kawan-kawannya kir pendapat bagaimana mutinya? Ini hari saya tunggu siapa yang datang. Kinan. Iya, udah sampai. Bang Patek mana Bang Patek? Bang Patek? Ya. Elah, jago kan pendek-pendek banget, kenapa tinggi banget sih? Bang Patek, Hei. apa benar ini rumahnya pimpinan kita? Nih, rumahnya wakil pimpinan yang namanya Gondrong. Oh, wakil pimpinan. Hah? Yang namanya siapa tadi? Gondrong. Gondrong. Kagak salah, Kinan. Kagak salah ini rumahnya. Benar liatin. Hei, Japra. Sekarang lu kedua orang manusianya. Ini emang urusan gua. Hah? Ibarat keluar manusianya lu bisa ngalahin, lu gua angkat jadi wakil pimpinan. Oh begitu. Wah. Ayo Japra. Oh, kalau gua menang gua diangkat jadi pimpinan. Iya. Gimana Kinan? Setuju gua. Ayo. Baik, awas minggir. Bang. Udah bang. Sundul. Tunggu materi soek. Nah, sundul. Kopi diguyur ke gua. Udah bang. Banget ya. Kenapa lu jatuh lu? Mata gua kelilipan air kopi. Ini urusan si Kiran. Urusan coba gua pengen tahu. Lu lihat nih Kiran nih. Bang. Siapa lo? Gua Kiran. Kiran mana? Kiran, kawan lu bang. Matiin. Bacok. Udah kenceng. Bacok. Matiin aja. Bacok, Bang. Yang bilang kagak tajam siapa? Bacok masih ada 5 lagi, Bang. Siapa? Itu tajam Bang Gondrong. Yang bilang kagak tajam siapa? Sundul. Yang bilang kagak tajam siapa? Itu tajam. Tajam mana pangkolok gua nih. Tajaman tukang kelapa. Buset. Bang Gondrong. Masih kenal sama gua. Siapa lu? Bumi sekali copot. Gua Kiran. Oh, Kiran. Iya. Manusia nggak punya pikiran. Ya gua orang ya. Pantes jelek. Buset. Bang Gondrong. Gua datang kemari bertiga, lu tahu? Bertiga. Iya. Sama sampah. Sama sampah, sama pengki. Sama si Pengki. Iya. Tadi Japel nyamper ke rumah tangga lu jatuh. Betul. Gua jatuh. Masih ada satu lagi kawan. Masih ada satu. Masih ada. Siapa? Bang Pantek. Suruh kemasukan. Bang Pantek. Tek. Bang. Tek. Lah kayak tukang nasi goreng. Lah gua manggil mie tek tek. Lu. Puas. Gua berani taruhan sama lu. Menang pasti. Bang Pantek pasti menang. Jangan jadi pimpinan. Jangan jadi pimpinan. Nama lu sampah. Siapa nama lu? Ya, pimpinan PA. Nama lu siapa? Pantek. Pantek orang mana? Jangan kenapa nama Pantek. Rambut gua sampai copot ditabok. Weh. Dulu kaki gua lu injek. Mana lagi cantengan. Lu yang nginjek kaki gua, Pantek. Oh, gua injek. Lu yang nginjek kaki gua. Bang. Rumah lu hujan. Hah? Rumah lu hujan. Mendung sendiri rumah gua mah. Bos, lah muka gua sampai kuyup amat ini. Sama sama gua. Bang, bagaimana kabar? Kabar gua boy. Boy, boy. Wah, Aja. tapi muangkin kurus. Bang Pantek. Buset, gua dianggurin di sini. Gua ya, gua bawa 3 orang. Bicara. Yang namanya si Japra. Si Japra. Hah? Mana dia? Japra. Sini, Tong. Bang, aja pakai air kopi. Eh, gua wakil. Kayak apa cabenya nyelip gua habis makan bakwan. Eh, gua habis makan sate. Kok cabenya nyelip ya? Eh, Kiran. Iya. Pimpinan kita. Wakil, tolol. Ini wakil dia, Teh. Eh, dia wakil, bukannya wakil dia mah kepercayaan dari wakil. Oh, kepercayaan dari wakil. Kepercayaan gua. Oh, masih wakil. Oh, lu harus ditegesin. Gua masih ada 3 panggung lagi, jangan nyiksa gua lu. Jangan nyiksa sih lu sembur pakai air kopi. Eh, kedatangan lu lagi gua arep-arep tapi gua nggak tahu maksud dan tujuan lu. Oh, emang kita diarep-arep bertiga nih. Bet. Tapi apaan tuh, Bet? Betul. Oh, betul. Ngomongnya separuh kalau Jangan jangan. makan-makan sate, gua tadi ketinggalan tulnya. Jadi begini, Bang. Iya. Gue sama si Pantek sama si Kirang si Kiran datang ke rumah tangga lu. Iya. Hah, kagak lain kagak bukan. Maksud lu? Menanyakan soal persatuan kita. Oh, persatuan. Pekerjaan kita. Yang boleh dikatakan babi berconge. Buset. Bang, yang namanya ngerampok, itu pekerjaan kita kan? Betul. Memperkosa, Bener. ngerampok, ngebunuh orang, pekerjaan kita. Manusianya. Dan manusianya siapa? Gua. Lah kita berempat. Ini hari kita mau minta pendapat sama abang. Oh, lu mau pindah pendapat. Betul. Ibarat perahu lu sedang terdampar mulut tulang patah galanya. Ah. Ini begini. Yang namanya gua seorang wakil daripada pimpinan. Ah. Gua nggak bisa ngemutusin. Karena kita masih punya pimpinan yang bernama Bang Pancet. Waduh, masih ada lagi, Bang. Masih ada lagi ya. Jadi kita kudu ke rumah pimpinan. Pimpinan Bang Pancet biar kata kecil otaknya licik lu tahu. Abang sendiri kagak bisa mutusin. Kagak bisa mutusin. Baik, Bang. Sekarang lu tinggalin rumah tangga gua berangkat ke rumah Bang Pancet. Nyari juga, Bang. Sekarang. Ya. Baik, saya iringin, saya punya kawan-kawan. Iya. Siapa yang ngerap rumah gua nih? Sial bener. Masa gua jagoan rumahnya bolong? Hei, mana tuh anak? Hei, hei, sini lo. PA. Gua kan jagoan. Masa rumah gua bolong pada rombeng. Malu sama golok gua. Wah, kayaknya ini tukang layar kebanyakan makan osron nih. Iya. Si Pancet anak kelingking, make baju nggak pernah dikancing. Si Pancet jalannya suka seruntang serinting. Ada apa di samping? Nenek-nenek lagi kencing. Suwe, main mana jauh gua. Woi, lu tukang kenang. Woi. Buset panjer. Lu jangan ngomongin panjer, Torek, malu-maluin gua ya lu sama orang mari lu. Hah? Iya, panjer gocap. Mainnya di Gunung Sindur, mana jauh. Suwe bener. Ini hari ini main di Harapan Muda nih Bang Opik. Kemarin, minggu kemarin ngebel. Gila, gua datangnya buru-buru kemarin. Mana lampu merah gua terajang sama gua. Iya, bayaran lenong 200. Ditilang polisi, pego tinggal gocap. Bini gua 3, yailah. Satu orang 15.000. Suwe bener. Lu waktu ketilang di sono lu Ancol. Itu mah di Ancol lampu merahnya tolol. Gua mau kencang aja, Bang Wira. Main di Ancol. Iya. Saya mau kencang aja bawa motor. Nah, terus? Pas saya lihat di sono, wah lampunya kuning. Saya kencangin motor 120. Wadah. Buset, pas sampai pertengahan, pas perbatasan, merah nonjol. Bagus Iya. mobil kontainer gak saya tabrak. Mendingan saya. Kenapa? Saya mah naik sepeda. Oh, abang naik sepeda? Iya. Ini Nyantai. Sepeda mah nyantai, Bang, ya. Udah sampai udah ngap-ngapan kayak kan. Iya. Kalau tanjakan ngap-ngap ya. Iya. Oh, hebat tukang suling dari sono no, dari Gunung Sidur naiknya kemarin naik sepeda. Iya. Aduh. Besok gua naik lori-lorian yang anak kecil lah. Aduh, kagak sanggup. Apa kenceng apa? Diseksa jalanan. Jalanan di sono dibongkar, di mari dibongkar gua. Keder gua. Datang dari jam 3 nyampe sono jam 8. Apa-apaan begitu. Bayaran 200 ditilang polisi lagi pego. Hebat mata lu kuning. Anjir, Eh, yang baik ngomong lu, gua bamparin. Ih, setan lu sampe ngebamparin gua tuh. Kagak gua gonceng pulang lu ngegamparin gua mana. Si Pancet 18 tahun menjadi seorang jiwa penyamun. Punya anak buah 444. Yang 440 mati kemarin kena Covid. Dibilang jangan pakai masker kena Covid akhirnya. Mati, mana bininya lagi pada bunting. Kata bener. Iya, tinggal 4. Yang satu kelempeng, yang satu lagi budak, yang satu lagi kebanyakan mengutin aqua. Sial. Baik ini hari. Belum tunggu anak pandai kawan. Mau gerakin dia punya pendapat selagu-lagu. Oh. Pukul gambangnya 55. Pukul gambangnya 55. Bikin sasak bakal kepayang. Pukul gambang Babe Madiun 55. Sayang disayang, bikin sasak bakal kepayang. Kalau mau manja, jangan yang lama Babe Madiun. Kalau madang jangan yang lama, bikinlah rusak memang sayang di hati saya. Jali, jali, ini lagunya. Jali, jali, ini lagunya. Katanya Juli Dona, siapa namanya? Tahun gua pendek narik mic tinggi. Ih, panjer lagi, tolol. Rek, lu dicariin. Sama siapa? Almarhum. Almarhum. Siapa? Dihajiin lagi. Gua dicariin. Sama siapa? Sama Bapak Haji Nong. Ya. Main kagak ya? Ini gua udah ada di mari. Bek. Mana dia Pak Hajinya? Pak Haji. Ada. Woi. Sama siapa? Almarhum mana? Si Muji. Buset, temen gue itu mah tolol. Dia mau udah di sono. Udah lain alam dia mau main lenongnya di atas. Ditungguin. Jangan, jangan. Nggak mau gua kalau ditungguin sama dia mah. Rek, Woi, rek, rek, lu rak ruk rak rek ruk rak rek rek. Siapa lu setan? Rek, minjem korek, Bang. Di. Ah. Manggil gua minjem korek. Mentang-mentang gua namanya Irek. Wah. Udah tadi emang mata lu kotok. Kebanyakan makan air aqua sih lu. Sial. Gua udah kedebak-kedebuk. Baik, ini hari. Sudah cukup pemikiran si Pance, tidak ada yang kurang. Sebelum keluar rumah tangganya, tunggu kawan gimana kabarnya. Ji Samsu. Ji. Sam. Jinggo. Ji Samsu. Sarang satu. Bagi-bagi dong lu. Udah sampai rumah pimpinan. Ini rumah pimpinan kita. Kagak salah, kagak bukan. Gedor pintunya. Eh, Kiram. Iya. Ini urusan lu. Urusan gua. Lu liatin gua. Kalau lu menang gua kasih rokok Samsu. Oh. Bang Pancet. Oh salah. Oh salah. Bang. Bang Pancet. Buset, budak kali pimpinannya. Buset. Buset ah. Bang Pancet. Bang. Di mana lu? Gua di lubang. Lubang mana? Lubang. Lobang mana? Lubang yuyu. Lubang Yuyu. Lubang yuyu. Bang. Ya. Buset. Gua mau keluar. Wah. Oh, iya nih. Alhamdulillah. Gua kira. Alhamdulillah, Bang Pancet lah. Kalau ada tambahin lah. Mau tahu siapa yang nyawer? Siapa? Paris. Bang Paris. Iya. Oh, babi. Wah, si Kiran menang rumahnya ini. Eh, Kiran, kalau udah menang jangan turun-turun ke bawah. PA. Hei, lu ngambil saweran ke bawah. Sama bilang PA. Lu ngambil rokok yang jatuh. Lu kalau udah menang jangan turun-turun ke bawah, sini naik. Gua naik susah banget, tinggi banget lagi ini. Sini gua tolongin. Eh, Arya. Bisa nggak? Bisa lu. Kagak bisul, eh. Lu apa? Gua kalah. Lah bukan ngambil duit saweran. Gua lagi berantem sama pimpinan. Bukan ngambil rokok yang jatuh. Bukan. Gimana? Sekarang giliran lu Japra. Emang gua urutannya nomor Hah? 2. Lu tunggu luar, Gua tunggu luar. biar gua gedor. Hei! Siapa lo? Thank Tadi gue udah disebut air kopi. Sama si Gondrong dong. Eh, Bang Bandek. Kawan. Jatuh gue sama si Kiran. Sama si Kiran, sama Irek, PA. Eh, lu kan Kiran temen gue jatuh ya. Sayang cintaku itu ada. Bang! Si. Panggil! Panggil! Anjir. Ya. Wah. Bacok, Bang, bacok. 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 Bacok aja, bacok. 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 Mang lu kata kita buang pisang. Bacok aja, bacok. Buang pas. La ilaha Lah, lah, ih, tolol. Hebat menang. Menang. Eh gua kalah ntar daurin sama kembang. Gua jadi bukan karena kaget. Apa menang? Lu menang. Gua kalah. Goblok. Lu menang. Menang gua. Goblok. Lu menang. Gua Bagus. Jago. Wah, begitu. Kenal lu yang tadi yang nyalon siapa tuh? Ini yang punya kota bambu. Sanggar Seniman Bebas. Yang namanya Jamal Lindung. Jamal Lindung. Licin dong. Licin. Licin kalau lindung. Ya, orang berendam di minyak. Wah, buset. Iya. Ini ngomong-ngomong aku habis kali ya aku ah. Ya, gua udah seneng banget ini. Iya. Bagaimana? Dulu. Bang Gondrong, Napas dulu gua bego. bagaimana? Gua percaya yang namanya seorang pimpinan. Iya. Biar kata kecil. Iya. Orangnya. Benar. Buset permainannya kuangus. Setan loh pada lo. Setan lu. Lu setan. Lu didemit. Monyet loh. Babi lu. Lu sialan. Eh, ini pimpinan kita. Ini biar kata kecil-kecil begini kagak tinggi. Nah, ini. Napas gua Senin Kemis. Jadah. Ini pimpinan Lenong Harapan Muda nih dari kemarin ngerjain gua nih. Si Opik sialan. Bang, Ah, abang kecil saya akuin bang. bukan masalah kecil, gua mah dari kemarin gua diseksa mulu di mari. Bener, mau Saya mati. dikasih air 4. Saya nggak mau minum. Bego gua kasih air kagak mau diambil. Weh, PA lo kalau nyuapinin gua minum yang bener. Lah, gua mah boleh dibagi Aduh dibagi. Sama Bang Jamal Lindung kasih. Jamal Lindung. Masih disegel. Segel coba lu minum. gua. Wah, sampaiin ke mulut. Omelin Bang Gamal Lindung, Bang Raju. Aduh. Besok mah gua kalau main di mari lagi belaga sakit lah gua lah. Iya. Dari kemarin sih gua udah kerjainnya bawa panggung. Sampai kemarin jam berapa? Jam 12 gua. Oh, nyampe kemari. Iya bawa panggung. Naik motor. Gue masang bawa mobil, panggung bawa motor, panggung kebadak begini. Motor kecil. Naik panggung, naik panggung, naik motor. Itu gimana bawahnya gua? Pakai dongdang juga bisa begini gua jalannya. Naik motor. Hah? Begitu sampai Naik mobil. Naik mobil. Begitu sampai disuruh makan. Hah? Begitu sampai disuruh makan. Suruh makan? Kagak. Nah, gua suruh nungguin di depan. Nunggu depan. Oh, di Soalnya mobil kagak masuk, kemarin ada acara Habibnya. Tuh Bang Semik tuh. Oh, Bang Semik. Bang Semik. Nah, comot dah tuh. Aduh, Bang Semik, Bang Semik nggak usah lah, janganlah. Nggak usah lu pungut, Iya. direk. Bang Semik, janganlah. Nggak usah lah, kalau ada mah tambahin lagi lah. Bapak Haji, Bapak Haji. Tuh, Bapak Haji Oh, tuh. Bapak Haji tuh. Bapak Haji biasanya merah. Iya. Bapak Haji. Oh, lapar Aduh. pikiran. Kalau disawer kita joget dong. Oh, Jangan joget dong. joget. Tolong lo. Kalau orang disawer lu joget, bego. Kenapa emang? Orang kalau disawer lu doain. Nih Bapak Haji nih nyawer 100.000. Besok lu doain. Doanya apa? Bapak Haji, nih nyawer saya besok 100.000. Besok hari Minggu doain biar dapat bisnis 100 juta. Begitu. Amin. Iya. Bang Semik ngasih duit gua 50.000. Besok gua doain hari Rebo dapat duit 50 juta. Kan kalau misalnya hasil mah doa panjang kan siapa tahu loh. Oh, kabul. Kabul, Allah yang punya kuasa. Iya, betul. Iya kan? Nggak dibagi lagi gua. Kayak ya namanya doa mah penting. Jangan lu joget sama Papa Haji. Lu jogetin emang lu biduan. Pantat lu gede. Tolol lu. Betul Ustaz, betul. Hah? Bang Pancet. Bang, tuh dikasih lagi tuh. Pak Haji. Waduh, rokoknya banyak ini. Lu tahu rokoknya apa ini? Nih dulu Pak Haji ini panjak nih, gue yakin. Hah? Oh, setahu lu. Hah? Lu setahu? Lu tanya dah. Setahu kata gua sama lu. Tanya. Ih, lu kenal sih masih gua yang nanya. Ya si Eh, tolol. Kan lu masang panggung di mari goblok. Tuh, set teknisi kuet-kuet mulu kalau gue. Pancet. Bapak Haji itu panjak lenong, senior lenong. Gue yakin nih dari zaman Pekayon nih pasti. Lu ngomong sama siapa? Ah? Lu ngomong No, sama tukang teyan gue si Pandi. Ngapain lu ngomong pancet? Gondrong, Bodoh. lantek. Muka lu serem amat. Ayo, udah dicebong, diguyur, bangkitan turun itu. Maka gua mah kagak demen jadi panjak. Sebenarnya mah panjak bego sih. Bego bagaimana Bang? Bego, muka ganteng-ganteng dicoret-coret sama cemong. Lah sama juga gimana? Kayak gua nih, muka gua ganteng-ganteng ya dicoret-coret sama cemong kan gua bego ya. Bego, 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 bego. Iya. Mending jadi tukang beca lu enak. Si toror. Bego. Terang, Ya Bang Pantek. Bang Pancet. sampai lo ke rumah tangga gua. Saya Bang. Aduh. Sama siapa lo? Saya mau Pantek, Kiran dan si Japra. Oh, si Kiran, si Pantek, si Japra. Bet. Tuh, rokok lagi ya. Alhamdulillah. Menang. Di mari lo kalau pengen mabuk rokok. Bukan mabuk rokok. Di mari lo pengen ngejual rokok lo besok lo. Hai, Jago. Japra Eh, pinggir. Awas lo kalau gampang kagak dibagi, kagak gua tabuin. Bodoh amat. Pancet. Tuh, Cet. dibagi lagi ya lo. Tuh. Tuh tuh tuh, Bang Jamal tuh dari Sanggar Seniman Bebas tuh, lihat tuh. Tuh. Kayak palang pintu kayaknya. Tuh, panggil tuh. Dulu, dulu. Tuh. Tuh duit tuh. Duit. Cek, iya itu duit. Duit, Aduh. Aduh. Woi Jamal Lindung. Iya. Man, Dulu yang dipanggil kan gua, kenapa dia berempat tinggal keroyok? Dulu ini 2000 beli asaplas kali ya, beli asaplas. Asaplas monyong. Buset, gua tukang pisau, gua gak bakal 2000 ini. Gua yakin nih. Dapetnya 2000. Panjang tanggal 12. Panjer bener, panjer 2000 panjer. Panjang tanggal 12 ini. berapa duit? Bang Jamal, ini panjer tanggal berapa nih palang pintu nih? Ketawa suwe. Lu dikasih berapa duit? 2 juta gua. 2000. 2 juta. Kan tadi gua tempo sama duit apa seampau itu. Yang kemarin yang beginian. Pancet lu pengen sampah sama Bos Iong no. Bos Iong. Ada. Sama Pemina no ada. Udah tenang, tadi dia nyamperin. Adanya dari almarhum Bang Edi. Oh, Bang Edi. Bang Edi. Iya. Buset, kawan gua dia sama CS gua. Betul. Kalau main di Tangerang pasti nemuinnya gua. Nah, Main ke Empang gua. Bang Edi. Kagak, Bang Edi mah kalau ketemu gua nggak pernah nggak bagi duit. Membagi. Ngebaginya efek-efek dia mah. Emang iya sih bener. Bang Pancet, ibarat perahu saya sedang terdampar mau saya tulak patagalanya Bang Pancet. Gua tadi datang sama lu nih. Hmm? Lu datang ke rumah tangga gua. Betul. Sari-sari bawa makanan yang enak, rokok putih, uang yang banyak. Iya. Tapi malam ini pukulan yang lu berikan kepada gua. Bang Pancet, Coba lu jelasin sama gua ada apa? ya namanya kita seorang jiwa penyamun. Baju serba hitam. Betul. Muka rada serem. Golok di pinggang bukan buat pajangan Bang Pancet. Bukan buat pajangan. Betul. Ada orang kaya lewat, uangnya kita ambil. Udah pasti. Ada perawan gua yang memperkosa nenek-nenek bagian lu. Nenek-nenek no, bagian sikiran. Dia mah doyan sama nenek-nenek dia mah. Nah ini begini Bang Pancet. Gimana coba lu jelasin sama gua? Saya lah ama si Pantek Japra antara kiran. Lagi kekurangan. Kekurangan. Betul. Kekurangan apa lu? Ya makanya ditanya. Dulu. Bang, kekurangannya banyak. Rokok, Rokok. beras, Terus. makanan yang paling enak. Oh jadi yang lu datang ke rumah tangga gua. Betul. Yang lu jelasin masalah ekonomi. Iya. Yang lu bentangin sama gua. Lu di dalam bentengin sedang terdampar. Betul. Ditulak patah kalanya. Betul. Nggak salah Bang. Uang kagak punya, rokok kagak punya, jangan pun Iya. makan. Sekarang begini dong. Bagaimana? Kiran. Arsal. Pantek. Nyelip aja emang sama si Wira lu. Yang lu hadepin, yang lu jelasin sama gua. Iya. Gua juga sama di dalam bentengan gua kagak punya duit. Kagak makan, kagak ngerokok. Sekarang begini, kalau lu pengen punya uang, pengen punya rokok, gua tugasin sama gua. Maksud abang? Lu berangkat ke daerah Tanah Abang di perapatan Simpang 3. Oh saya berempat dapat utusan dari abang mencari orang kaya. Dari situ banyak orang kaya yang pada belanja. Iya. Lu mangkal di daerah situ, ada orang kaya bawa duitnya lu ambil. Oh tenang Bang Pancet. Orang yang ngelawan lu bunuh mati. Kalau ada keamanannya, Ada keamanan lu lawan, lawan bunuh mati. lu bunuh mati. Sekarang begini, Iya. lu jangan pengen dihormatin sama gua. Iya. Gua tunggu di dalam bentengan lu cari duit di perapatan Simpang 3. Siap Bang Pancet. Setelah lu hasil, lu datang kemari. Beres. Anak-anak, ayo duluan. Ayo, lu berangkat. Saya izin Bang. Siap. Baik, ini. Saya tunggu pengabaran kawan-kawan saya. Cari duit di mana perapatan Simpang. Saya tunggu sebentar. Rame amat. Bunder dia punya sebutan. Biasa dikenal Centeng Muda Tangerang Selatan. Ini hari Bunder baru kelihatan, salam kenal, salam penghormatan. Baik, sebelum Bunder tunggu dia punya kawan gerakin badan apa jadinya. Si Majar sebutannya, Serang Banten tempat tinggalnya. Si Majar ini hari Majar. Keluar nama gua ada yang make. Sialan. Untung gua kedua. Apaan lu bawa orang lu? Majar gua tabokin lu. Kerja di juragan orang kaya bukannya sendiri melainkan berdua sama centeng. Baik ini hari sebelum tunggu kawan kira pendapat selagu lagu. Suatu apa, baik tunggu kawan sampai. Buset, rumahnya ada orang Ada sama abang ya, Pak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Majar, woi. Ade manjak. Sama, nggak ada bedanya itu. Ade abang centeng mandor. Lu kebangetan kejam lu. Sehat lu. Weh, ade abang nggak boleh berantem. Kata gua juga jangan ngikut kalau gua main. Ngikut amat. Buset. Hai, Bang. Iya. Ini gua datang ke rumah lu nih, Bang. Maksud kedatangan gua nih kiranya udah 2 minggu nih, Bang. Benar. Udah 2 minggu nih kita kagak tengokin rumah juragan. Memang kebenaran gua lagi sedang mengharap-harap lu. Kita ngaku cutinya 2 minggu. Betul. Sebulan kita belum sampai ke juragan. Maka dari itu nih saya samper abang gimana nih, Bang? Iya. Ke depan. Ini hari jangan lama bundar di tempat rumah tangga gua. Kita berangkat ke rumah juragan kaya. Kapan kita berangkat? Ayo, jangan lama. Dapat bini yang roman-romannya buset satu langkah leme goyang. Ya elah, bisa aja abang. Ngebik kaki bisa tinggi lagi suaranya. Sono bang enak. Neng. Ya apa bang? Entu bocah kagak dateng-dateng, dijanji seminggu 2 minggu, ampe sebulan kagak dateng. Hah? Siapa sih? Yang jagain lu. Oh, Bang Centeng. Emang lu kurang ngasih dia gaji? Perasaan aja udah kasih deh bang. Lu transfer? Iyalah, zaman sekarang mana ada sih bang. Lewat apaan gue tanya? Yang itu tuh. Apaan coba? Yang di HP bang. Banking? Iya. Bang Jamal doang yang ngerti. Kalau abang sih belum ngerti. Ya. HP baba aja masih lama. Ketinggalan zaman punya laki. Hah? Ngapain? Emang lu mau punya laki begini? Bang, kalau saya kagak mau mah, kalau saya kagak mau mah. Ah, ngapain? Ya sekarang kagak jadi bini abang. Oh begitu? Bang Apa Jamal, lagi? apa ya masih pantas dia jadi bini saya? Bini saya nonton bang. Dikit jauh. Eh? Kalau banyak duitnya mah saya mau aja bang. Begitu? Iya. Jangan disamein neng, semua perempuan ya. Kalau banyak duit dia mau sama orang laki. Tapi kalau disetia sama lakinya, dia pun dia tukang lenong yang jarang duitnya, tapi dia tetap jaga. Bo sama segitu? Iya. Hah? Hah? Itu urusan beres kagak sama centeng apa gini hari kagak datang juga. Abang kan lihat sendiri, ayo kemana-mana dewekan, di mana tahu tuh centeng. Lihat-lihat. Bener. Iya, ayo nggak pernah lihat tuh centeng. Dia janji sama lu berapa lama? Gua kan udah bilang urusan duit, urusan centeng sama lu. Dia nggak mau sama ayah 2 minggu. Kayaknya ada yang datang. Iya tuh bang, ada yang assalamualaikum. Bukain pintu dulu bang. Hah? Bukain pintu. Iya lah, makanya bu mesti buka celana. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Baik. Baik. Tuh, nih gimana jentrungan nih gue tanya. Gue tanya nih, hah? Gue pengen tahu lu janji sama gue berapa lama? Ini begini, mohon maaf atas keterlambatan saya datang ke rumah juragan. Yang namanya saya di desa, di kampung lagi merasakan panen. Apa bagusnya saya bantu-bantu warga saya buat panen, begitu. Berarti lu banyak duit, bener nggak Bang Jamal? Dia habis panen. Berarti lu datang ke sini berarti apa? Pokoknya saya minta maaf atas keterlambatan saya. Apakah selama saya tinggal ada yang hilang? Memang sih orang perempuan, Neng. Aman berarti. Apa bang? Gua pengen tanya, ada yang nyonggel lu? Kagak sih. Itu aman berarti. Jarum ada yang hilang nggak? Segala jarum di Jarum. Jarum. Anda kaget tahu gue tukang perhitungan. Buset. Hah? Kilokan jarum aja dihitung-hitung. Lu tahu gue bang, sedikit aja gue usaha. Iya. Bukan buat siapa-siapa. Percaya, percaya. Satu buat bini gue yang satu langkah lima goyang. Buat lu centeng-centeng gue yang subur, latih aja. Wah. Makannya banyak yang begini. Percaya. Nah sekarang begini dah, ya Gimana, kan? bagaimana? Memang sedikit lagi gue ada hajat, gue pengen panggil nih Gambang. Sama Lenong Harapan Muda. Harapan Muda. Betul. Nah. Yang pimpinnya si Opik Ji. Kaget salah lagi. Wah, itu. Nah, makanya nih, gue pengen lu orang anterin gue ke Tanah Abang. Oh, jadi mau belanja. Wah, pakai ditanya lu nggak pakai orang susah. Hah? Iya. Berarti kalau gue ke Tanah Abang, gue mau belanja. Wah. Neng, lu jangan lupa ntar hampir di sono toko emas, lu beli gambang apa? Gelang, gelang keroncong. Jangan lupa gelang gambang keromongnya juga lu beli. Wah, royal juragan. Gue pengen bini gue nih nunduk jalannya keberatan. Oh, keberatan emas. Udah, jangan pakai lama-lama ya. Kalau begitu yuk kita berangkat ke Tanah Abang. Ayo kita iringin juragan, ayo. Lu kawal gue jangan jauh ya. Baik, ini hari saya kawal juragan saya sampai ke pasar. Bocipir buahnya layu. Pucuk jauh banget. Hah? Lu bilang tadi kata potong jalan. Betul Lumayan juga Tanah Abang. Hah? Lumayan Tanah Abang. 20 menit lagi juragan. Jadi masih jalan lagi nih? Sekarang mah begini aja. Ngapa? Kita ngaso aja dulu dah. Ngaso? Iya. Nih begini, saya sama Bang Bunder ke belakang. Ya. Mau nyari es, mau nyari kopi. Aus kan? Ya kalau dia emang cakep pikirannya bener-bener. Neng, Emang lu kagak haus? Aus sih bang, perjalanan jauh banget. Tenang-tenang aja juragan, biar kita cari air. Udah juragan, abang boleh tunggu sini. Oh begitu. Saya mau nyari es dulu ke dalam. Apabila ada apa-apa, sebut aja tendor, tendor, Datang lu, genteng pada kondor. suwe. Ayo, tendor, berangkat. Tuh sampai sebegitunya tuh centeng belain lu lantaran apa? Iya bang, sayang kali sama Aye. Jangan-jangan lu ada yang main. Kagak lah bang. Buktinya asta. Neng, Perempuan cakep juga nih perempuan, tapi yang panas. Panas hormatnya kali lu banget. Tadi katanya kalau ada apa-apa suruh apaan? Take door, take door. Take door. Apa bang? Ya tadi gua denger begitu, take door, terusnya apaan? Coba dah bang. Hah? Saya numpang ditanya. Boleh. Numpang nanya. Numpang nanya, emang udah diganti. Iya, Numpang nanya, Iya. Bapak dari mana mau kemana? Apa urusan ente nanya sama saya begitunya? Ya Pak, namanya saya nanya. Ah, Bapak dari mana mau kemana? kalau mau kemana urusan saya. Kecuali abang nanya bang, saya pengen tahu di mana yang namanya tempat Tanah Abang. Buset. Nah, saya kasih tahu di sini tempatnya. Nah, ini begini Pak. Iya. Bapak tujuannya mau kemana? Saya udah bilang des tadi, mau kemana urusan saya. Buset. Oh, jadi urusan Bapak. Iya benar, kita kagak kenal siapa-siapa. Hei. Diam. Gua lagi berbicara. Nah, ini begini Pak. Iya coba. Kalau saya lihat dari penampilan Bapak, Bapak orang kaya mau ke pasar, mau belanja, betul? Lu pakai tanya, neng. Orang kaya ini kayaknya ya, orang kaya. Nggak lihat tas gua gede banget begini. Tuh. Nah, ini begini Pak. Iya. Yang namanya di pasar banyak preman, banyak tukang palak. Iya terus? Apa salahnya Bapak titipin nama saya? Bukan begitu. Betul. Titipin. Iya. Bang, orang gila juga benar dulu. Betul. Masalah duit dititip istilah kata untung ane Jawa saya hilang gak jadi masalah. Maksud abang? Iya. Ini hasil saya, ini bini saya. Oh, ini bini abang. Iya. Belum juga ya. Hah? Sekarang begini aja. Maksud tujuan abang jegat saya di sini maksudnya apa? Lah, yang tadi saya bilang di pasar banyak preman, banyak tukang palak. Iya, saya tahu. Yasin. Begini, Pak. Iya. Bapak tahu di sini kan tempatnya pasar. Udah tempatnya emang. Udah pasti banyak orang jahat. Jelas. Kita berempat maksud dan tujuannya pasti baik sama Bapak. Iya, syukur alhamdulillah kalau bisa tujuannya baik. Mendingan Bapak serahin itu yang ada di tas. Iya. Titip sama saya. Saya ikutin dari belakang, pokoknya aman, Pak. Saya tadi udah bilang, orang gila juga bener dulu, Bang. Hah? Orang gila aja bener dulu, bener gak? Bang Jamal. Bang Jamal sampai nyengir, no. Hah? Oh. Lu kalau ngomong Bang suka jujur, ya kan? Dan begitu, Bang. Iya. Lu serahin itu barang-barang lu. Iya. Lu titip sama kita berempat, pokoknya lu aman jalan di sini. Kalau buat aman saya tinggal bukan hanya tinggal berdua doang, Bang. Bang, kalau buat saya pribadi tuh. Tegur, tegur. Hei. Tidak. Kepadaku. Ini bakalan lu terjadi kayak begini aja muka. Dari pelan gue bilangin sama lu pada. Lu kagak percaya. Jangan seksa saya, Pak. Kasihani saya, Pak. Ampun keruhun. Tidak sama si kuda berat. Eh kalian dari tadi lu nyerahin uang lu kepada gua. Nggak bakalan lu terjadi seperti itu. Eh, bawa. Jatuh dikasih tiga baraya. Ampun, tidaklah sama, tidak sama, dia sarang. Tidak sama. Udah bang, udah. Jangan bang, nggak ada lagi. Udah bang, udah. Ya Allah bang. Lu kemana aja teh? Tolongin laki gue. Apa ini berdua ya? Lu kemana? Gue udah panggil-panggil, tekdor, lu kagak dateng-dateng. Makan minum saya. Udah juragan ngaso dulu. Ya udah, mau udah nasib kita kali begini. Siapa lu? Berani mengganggu gua punya perbuatan. Oh, lu nanya terhadap gua. Bet. Si Majar Serang Banten. Nih centengnya juragan saya. Oh, si Majar yang punya nama. Iya. Berasal dari Serang Banten. Kenapa juragan gua lu seksa? Hei, Iya. Bung. Ya namanya tiap pasar perempatan atau simpang tiga. Nih, gua punya kawasan. Oh, jadi dia yang punya kawasan jahat. Teng antara dor. Iya. Maka gua centeng antara si mandor. Lebih baik lu tinggalin majikan lu tunggu di perapatan, apa salahnya? Hasil aku bagi ke lu, lu orang. Bukan begitu anak-anak. Enteng bicara. Oh, jelas. Gua dengarnya terlalu geli. Iya. Ya. Jangankan namanya darah, Masih- masih rambut udah menjadi tanggung jawab si Majar, lu tahu? Oh, lantaran lu makan gaji lu nggak mau ninggalin majikan. Wah, lu tahu, gua kerja bukan setahun dua tahun, belasan tahun sama juragan gua. Eng, Apa lu sayang sama anak bini lu? Wow, udah pasti gua sayang sama Apa lu sayang sama nyawa lu? Nyawa gua sayang, anak bini gua sayang, juragan gua juga gua sayang. Gua katakan satu kali lagi. Iya. Lebih baik lu tinggalin majikan lu, lu nggak usah ikut campur sama urusan gua. Oh, pantangan gua ninggalin lah. Sebab udah menjadi bagian dari keluarga gua. Lu tahu? Jadi pantangan buat lu orang. Pantangan sampai di mana juga gua ninggalinnya. Eh, Fajar. Iya. Bukan malaikat pencabut nyawa yang nyabut nyawa. Maksud lu? Nih si Gondrong. Udah Dor, mendingan lu pulang Dor. Kalau lu sayang sama nyawa sama anak bini lu minggir. Kalau nasi goreng gua dulu aduh kalah melulu. Waduh, tekor gua ini lawan 5. Lawan 5 kan tadi sialan. Orang mah 3 dulu habisin begitu. Eh, mendingan lu minggir pulang. Oh, pantangan lu gua katakan. Oh, jadi lu kagak sayang nyawa lu. Tetap bertahan sampai di mana? Nyiksa gua doang lu pada. Habis. Gua belum makan. Hei, badan gede ini berdua bukan jadi ukuran. Lu lihat dong. 3 kalinya gua. Udah, tinggalin. Tinggalin jurang. Enteng lu bicara terhadap gua, sobat. Kawan-kawan gak boleh. Ya. Gondrong. Gondrong. Yang masih sanggup ngelawan lu. Oh, si Gondrong masih sanggup ngelawan gua. Lebih baik lu tinggalin majikan lu. Tetap sampai di mana? Bakal gua pertahanin. Lu yang namanya kepala. Udah pasti. gagal. Awas, awas. Lenong Betawi Harapan Muda. kantong. Ilmu penemu sampai pemakai. Yuk, stop. Harapan Muda Bang Opik di Awas, hati-hati. Anak-anak. Nih. Uangnya apa salahnya lu bawa lari? Ayo lu duluan. Dari urusan gua nih. Lu berdua jangan ada yang teriak minta tolong. Minta tolong gua mampusin lu. Hah? Lu cepetan belakang. Lari lu duluan. Hati lu baik amat, tolol. Gua yang lampusan ngadu bola. Habis dibagi duit. Sama siapa? Lah kan bandanya kita ambil. Oh iya. Lah kasih. Udah cocok dikit. Gua nggak dibagi di belakang, awas lu. Sono pojokan. Bangun lu. Gua lempar golok nih. Bangun. Iya, Pak, iya. Bang, bangun, Bang. Pojok. Awas teriak minta tolong gua mampusin lu. Belum. Diam. Lu gimana gua sampai begini? Hah? Memang ini petang-petang saya, menurut petang-petang saya lagi kena apes saya. Kok jadi gue yang sasarannya, kan kurang apa gue? Itu anak permainannya emang bagus. Terus? Sekarang mah begini. Iya. Masalah harta gampang dicari. Benar. Tapi jiwa raga keselamatan kagak bisa dicari. Jadi gue bandek gue kagak bakal pulang. Ayo sekarang kita pulang dah. Baik dah kalau betul penting nyawa gue ya. Ayo, udah ayo. Sekalinya tinggi-tinggi, sekalian pendek ke pendek. Mana tasnya? Mana? Lagi di belakang. Belakang mulu lu. Nol sama si Japra nol. Enggak kagak tahu. Lelampusan gua di mari. Mana tasnya? Udah gua amankan. Kok berubah? Warnanya beda. Yang tadi nggak tahu naruhnya di mana. Orang nanya. Gua aja bingung di belakang. Nah sekarang begini. Kita kan ngerampok hasil. Lu ingat pesan Bang Pancet? Kita diutus sama Bang Pancet nyari orang kaya. Berhasil nggak berhasil lapor sama Bang Pancet. Ampun ke bentengan. Ayo, gue iringin lu di belakang. Ayo. Baik, saya iringin, saya punya kawan-kawan. Lu nggak tahu yang namanya simpang perapatan atau simpang tiga daerah Tanah Abang. Patrolinya banyak. Jadi, kudu lari. Itu bunyi gendang. Bukan dari atas. Dari atas. Kenapa gua lari? Selampang ada patroli yang ngeliat. Habis lu. Oh jadi kudu lari. Lari. Dia udah sampai benteng. Belum. Belum. Masih di panggung. Ya, jangan. Nih Bang Pancet nih. Siapa yang mau lapor? Ya. Pas gua Senin Kamis. Yan, lapor. Bet, gua kira mau nyawer, tapi mau lewat. Orang mama nggak mau lewat ngomong. Iya, siapa duluan? Gua Kiran dan kawan-kawan. Oh, si Kiran. Iya. Kawan dari si Pancet. Sama pimpinan jangan ngomong gua. Masa aku? Kiran. Iya. Gimana Bang, kabar sehat? Alhamdulillah gue sehat. Begitu. Gimana yang selama gue perintah kepada lu hasil? Berhasil, Bang. Hasil. Iya. Bagus. Baru anak gua. Udah pasti Bang. Saya dari bego sampai pintar abang yang Betul. Udah hasil saya bawa pulang kemarin Bang. Mana dia hasil lu? Ya, Bra. Ya Bang. Ya, Bra. Gondrong. Mana hasil lu yang bagian ngerampok? Dulu tadi dipegang kecil, begitu keluar lagi buset gede amat. Gua sampai kebingungan di belakang. Bang Pancet. Lu bawa apa itu di samping? Ini lu lihat hasilnya kan? Waduh. Coba lu buek, lu buka. Woi, Lu mau tahu isinya? Woi. Boek tuh di kebet. Oh, di kebet, lu tahu di kebet. Pra. Lu kagak salah nih ngerampok di daerah mana ini? Tuh, lu lihat pakaiannya. Kayak Bang, tadi abang nyuruh di mana, Bang? orang susah kayaknya nih lu rampok. 30.000. Ya, apalagi? Dulu gua mau pesan es kuwut, masih ada es kuwut, woi. Es kuwut masih ada. Banyak, besok datang ya. Ini lu ngerampok di daerah mana ini? Daerah mana Bang? Ini uang semua sisanya, Bang. Woi, percaya gua sama lu. Japra, antek, gondrong. Kira. Iya. Percaya gua sama lu yang gua perintahkan kepada lu. Nggak sia-sia gua punya anak buah. Ini hari hasil lu cari uang. Sekarang begini, Maksud abang? uang yang setelah rampokan kita, Iya. jangan kita poya-poya. Oh, nggak usah abang, nggak usah dipikirin. Kita taruh, kita simpen. Iya. Lu tinggalin tangga gua. Kapan waktu? Kita setor muka sama Tuan Robert, Tuan Depok kita cari bisa. Oh, Tuan Tanah. Tuan Tanah. Memang kita sudah bekerja berapa tahun sama Tuan Tanah? Udah bekerja berapa tahun? Sekarang 3 bulan kita nggak pernah setor muka. Nah. Sekarang lu tinggalin rumah tangga Ayo. gua. Kita tengok Tuan Depok gimana kabar. Ayo, Bra, mangkat. Ayo. Lu pegang. Lu pegang, lu taruh. Baik. Saya berangkat ke Tuan Robert, saya setor muka kepada. Cek. Iya, saya yang dipanggil Tuan Depok ataupun Robert. Karena saya ini orang dari luar negeri. Kalau saya pikir ini orang, anak buah saya belum ada untuk menagih upeti di kampung-kampung. Nah, kalau saya pikir saya punya istri orang kampung, nanti saya panggil saya punya istri. Ah, mami, mami. Mami, jangan sungkan-sungkan ya. Suami ini orang luar. Anggap aja kita namanya udah sah. Jadi bagaimana selama saya pimpin ini? Bagaimana? Gimana, Pi? Jadi uang cukup, segala-galanya cukup. Kemarin yang saya beli itu rantai berapa kilo ditaruh di mana? Ditaruh di belakang, Pi. Taruh di belakang. Ya, di dalam. Simpen nanti buat kita pulang kampung ya. Ini ngomong-ngomong ini anak-anak buah saya ini belum pada datang, pada kemana ini? Tahu giliran gajian aja diketolong. Nah itu. Woi, kalau kemana kalau? Tanggal 1 udah menghadap. Ini udah tanggal berapa belum juga menghadap. Bingung mami. Mana nih? Ini bang, papi beli dasi di sana di daerah Tanah Abang. Cakep banget, Pi, itu dasinya. Cakep banget. Tolong pegang mami ya. Nanti saya cek ini yang orang-orang penagihan. Si Saun, ada si Un. Oh, yang ditagih. Ada sarangnya dong, dulu kan nggak ada. Iya, Pi. Dari mana aja kamu? Dari belakang. Oh, dari belakang? Bapak suruh ada Iya, suruh lengok. Mas yang 5 kilo itu ya? Iya. Ada peti? Masih ada. Bagus, bagus. Pintar juga ya. Mana ini orang-orang belum pada datang? Tahu giliran kajian aja udah pada getol. Ini soalnya udah tanggal berapa ini? Selamat malam, Pak. Siapa tuh? Tuan Selamat datang anak-anak. Tuan Depuk? Iya. Masih kenal dengan saya? Oh, udah pasti anak buah saya. Iya. Kiran. Oh, si Kikir. Bukan Kikir. Habis. Kiran. Oh, Kiran. Iya. Mana yang lain? Ada. Japra. Tuan Depuk. Oh, si Zafra. Ini Japra. Zafra? Bang Pantek. Mana? Bang Depuk. Yang siapa ya? Pantek. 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 Yang di Pantek saya tahu itu adalah paku. Oh, buset. Pantek temennya Kaso kali ya? Temennya Pantek. Oh. Pantek. Malah muda tua saya. Iya. Tuh. Terima kasih Upeti, dari guru upeti. saya tuh, Bu. Jadi orang Baktiar. berapa orang datang kemari? Bang Gondrong. Menghadap Iya. sama saya. Hei, Tabe Tuan. Oh, Begitu kalau ngomong sama Tuan Tanah pakai bahasa tabe. Bukan tabe, Iya, tabe. Yes. Ah, ini saya punya mami ya. Jangan diganggu-ganggu, ah. Jangan khawatir, Tuan. Ah, ini siapa? Saya si Gondrong. Oh, Gondrong, sini. Saya Yang- membawa pimpinan saya, Tuan. Mana orang? Yang bernama Bang Pancet, kecil orangnya, panjernya banyak. Bang Pancet. Pancet, Pancet, Pancet. Kalau di saya itu pancet adalah udang yang begitu. Pancet. Udang. Iya, udang pancet ya. Selamat. Oh, ini Bang Gon. Si Pancet, anak gua tuan. Oh, ini yang saya pancet, saya lupa ingat ya. Rong, Ya, Bang. Tuan Tabek lupa sama anak buahnya. Tabet Marsose. Marsose. Pimpinan. Iya, lupa ingat ya. Ini siapa nih Tuan? Ah, ini tukang pukul saya juga. Ini istri saya, jangan lama-lama. ah. Jadi tuan selama ini punya tukang pukul. Ah, iya. Masih kurang percaya sama tenaga saya sama anak-anak. Kan saya nggak percaya. Ah? Karena untuk mengamani di rumah saya ini, baru aja saya beli emas 5 kilo. Jadi saya taruh di gudang untuk menjaga. Dong. Dong. Tuan Tabek kagak percaya sama tenaga kita. Tuan Marsose. Nggak tahu kok mah udah Tuan Tabek kayak kok mah. Ah, ini begini Pak. Biasanya tanggal berapa untuk menagih upeti di kampung-kampung? Ini udah terlambat. Catat namanya siapa-siapa, nanti tanda tangani ya. Siap. Setorin dengan saya. Yang nggak ngasih upeti, berarti nggak ada tanda tangannya itu nggak ngasih ke saya. Nggak ngasih ke Tuan. Jadi yang Tuan perintahkan kepada saya Iya, betul. beserta anak-anak Ya, yang di dalam rangka masalah utang sama Tuan oh, betul. belum pada setoran. Makanya ini saya suruh tagih upeti di masyarakat kampung-kampung. Bila mana orang yang ngasih, yuk tanda tangani, nanti saya tahu. Catat Tuan siapa namanya bakal saya yang datengin. Pak Soun, Siapa? Soun. Bihun. Kenapa si Soun? Soun. Basoin. Soun itu bihun. kacamata. Baru ini gua ngedenger nama orang Soun. Udah begitu tambahin bakso. Nah, ini ada dua. Siapa? Iin, Si Miin. Mian. Mian anak Mian. Sini aja, sini aja dah, Tuan. ya, si, yang namanya Sidina. Wah, Oh, paling si Dina. banyak kayak gitu. Sidina. Nah. Orang tuanya si Harun kayaknya anak. Jadi yang Tuan perintahkan kepada saya harus siapa dulu yang bakal saya datengin di mari? Yang ini makan Soun udah. Udah, Mian sudah. udah. Ini Ibu Dina belum ada tanda tangan. Jadi Ibu Dina belum setor uang upeti kepada Tuan. Nah, ini yang saya perintahkan, yuk orang berangkat. Apa kabarnya nanti saya tunggu. Anak-anak, Gondrong. Kita diperintah kepada tuan kita. Iya. Suruh nagih upeti kepada Ibu Dina. Ibu Dina. Yang paling banyak utangnya. Ini dia yang bandel nih. Kapan, Bang? Kapan tuan saya berangkat? Ini hari secepatnya nanti saya mau pulang kampung. Baik, ini hari tuan. Tanda tanganin ya. Ya siap tuan. Saya bakal laksanain perintah tuan. Bagus. Saya tagih upeti kepada Ibu Dina. Permisi tuan. Ya selamat tinggal ya. Hati-hati di jalan ya. Ah. Ya, permisi. Yo. Ya ini begini begini. Ah, Mami, kita tunggu aja kabarnya bagaimana ya. Iya, Pi. Ayo kita tunggu. Kita tunggu di dalam aja. Jangan saya di belakang takut mas saya hilang. Ya. Ayo, Mami. Iya. Baru bingung modalnya habis Bang Jaya. Giliran gua datang ada apaan ya? Ada malu. Bapak lo sama siapa? Enteng mau ngopi malu. Ya Allah. Masih banyak orang ya? Ini ceritanya jadi janda lagi aja tong emak tong. Iya mak. Emak udah berapa kali jadi janda tong? Iya. Nah, mana abang lu jadi dukunnya lah, ilah. Jangan-jangan bapaknya mati gara-gara disantet sama dia kali ini. Aduh, enak mak, ya. tong mah nggak sanggup. Nggak sanggup kenapa emang tong? Emak jadi janda. Ada Bang Ongki. Bang Ongki, apa kaburnya? Gitu ya. Ya, sebelumnya saya ucapkan assalamualaikum ya. Nah, buat bapak yang punya depan. Mbak, jangan makan pisang, Mbak. Saya kalau ngeliat pisang kayaknya linu, Mbak. Nah, 30 tahun jadi janda, Mbak. Alah, Bang. Tukang gendang jadah marah-marah mulu. Kita hiburannya. Apa aja datang lah. Ya. Mumpung anak saya belum pulang, mikirin laki yang udah meninggal susah jadinya. Nah. Bukannya lagi main di 9 saudara. Babe Madi kemana? Udah pulang ya? Kelamaan nungguin Neng. Ada Neng ya? Neng kasih. Masih mau sambung aja deh yang punya depan saya. Ya. Masih begini mereknya. Aduh, punya anak satu lelaki. Dibilangin jangan suka jadi dukun, mau jadi dukun. Tang, lagi ngapain sih? Ya ampun. Ngapain Tong di dalam aja Tong? Ya bukan orang laki, orang motong usaha apa? Lagi tadarus saya. Tadarus model yang bagaimana? Tadarus model yang bagaimana? Tadarus ngaji, emang nggak paham apa? Ya bukannya masalah ngaji, ngaji mah boleh Tong, usaha apa Tong? Kan kita udah kagak punya baba. Lah makanya lu jadi anak lelaki semata wayang harus punya tanggung jawab sama orang tua. Masa kudu emak yang mencari? Orang mau kemana kek, kerja jadi apa kek? Lah jadi tukang nggrab kek, tukang mengutin sampah ono kek, apa kek, yang penting menghasilkan uang. Grab saya udah kemarin daftar masuk kan saya. Buset. Kagak keapaan? Gak masuk saya ke daftar. Ya setannya ge embung lawan lu Tong lah. Kalau diomongin sama orang tua. Iya, Mak. Mak udah capek Tong, udah tua. Mana ono orang-orang tuan tanah kalau nagih upeti kagak ngerti. Iya, namanya kita juga, Pak. Mak, baba udah kagak ada, pemasukan kagak, kita bingung juga nyarinya kemana ya, Mak. Lah bagaimana? Masa emak kudu ngegadein barang lagi aja? Ya udah, mau nggak usah, jangan bikin puyeng, Mak. Sekarang ayo mau berangkat mancing dulu dah, Mak. Disuruh usaha, bukannya suruh mancing. Mancing juga usaha, Mak. Kalau kagak ada usahanya mancing gimana mau dapet? Kan usaha dulu baru dapet mancing ikan. Kalau dapet, ya, kita jual sedikit. Lah kalau ada untungnya kita jual sedikit, kan bakal lauk kita juga makan. Kan Mak juga ntar bakal sarap apa ngapa? Buset, bakal sarap. Bakal sarapan kita ntar di rumah, maksudnya begitu, Mak. Salah mulu saya ya. Ya udah mancing dah. Ya udah, Mak ya, saya berangkat mancing dulu tuh ya. Jangan malam-malam pulangnya. Mas ini aja bye-bye di rumah. Jangan kemana-mana ya. Punya anak semata wayang kerjaan cuma mancing. Boro-boro ngebantuin orang tua. Udah rumah pada bocor. Bang Jaya, ini genteng rumah saya dandanin kenapa emang? Minta sama siapa? Boro-boro Bang, mana sekarang mah TV tawurannya semut semua. Mau nonton TV 1 ya susah. Nonton Upin Ipin. Sekarang mah jangan nonton Upin Ipin Bang. Semut. Iya. Emang abang naruh gula di TV? Apa sih itu yang ngadu? Bang, jangan diaduin Bang, barang saya Bang. Sesuai. Alamat yang Tuan Bekri yang diperintah kayaknya dia nih, namanya anaknya Dina yang matanya rada sipit. Oh iya. Nanya Kiran. Siapa namanya? Oh Dina. Oh Dina. Baik. Oh Dina. Assalamualaikum. Tadi pegang mikanya turun bego. Mau mati turun. Nih udah mari nih. Swallow. Bodina. Loh. Oh iya. Tukang ini, tukang listrik kali. Iya. Tukang listrik bukan panja kali dia nih. Bodina. Assalamualaikum setan. Oh iya, assalamualaikum ya. Kedengarannya sama suara orang. Orang ya. Mati lagi mic-nya nih. Apa mic aja gedeg liat muka lu. Yang hitam aja, yang hitam. Bodina. Takut mic sama lu. Po. Ada sampah Bang. Buset, ada pengki. Sampah-sampah ya. Buset. Bodina. Ya kayak gue pacar lu emang manggilin. Empok. Iya. Buset, ini sama juga, mati juga, pantet. Ada siapa sih bang? Set kumis ya Allah. Wow. Iya. Berjarak kumis. Keluar ngapa? Ya, yang datang beginian lagi aja. Cek cek. Pok. Ngapa bang? Kemari. Orang mah bang datang ke rumah tangga orang tuh punya sopan santun. Lu Islam bukan? Ya Islam buset. Lah emang lu manggil pacar lu? Iya kan namanya Polina juga kan? Orang mau bang nyebutin salam, nggak ada salam mas re. Buset lu budak kali ya. Tadi udah gue panggil assalamualaikum Polina cantik. Mau ngapain abang datang lagi ke rumah saya? Ini saya mau nanya nih. Apa benar ini rumah Polina ini sendiri? Ya kalau bilang matanya kotok. Oh ini Polina ya? Bukan. Ini siapa? Dede. Oh, buset Dede. Siapa? Dede. Dede. Dede mana? Tahu Dede mana? Tukang nasi uduk kali. Dede Lesti yang dibanting kemarin. Ini kan namanya Dina. Dina apa Linda sih? Kalau namanya Dede mah berarti bukan. Oh bukan, berarti kita baik lagi berarti. Ah, lu tanya dulu. Oh, namanya Dede katanya. Ini nomornya mah sama nomor rumahnya. Coba. Alamatnya sama. Oh, orang Dede tadi monyong. Bukan monyong, pala gua bercendol, tolol. Lu nanyanya nih panjang kembun. Baru dijawab. Manjak lenong, Pala gua kekentus bebeneran. Iya. Benjol pala gua. Bagus nggak? Pancet, coba tanya. Nggak kena biji mata gua lu. Sebodoh amat, mampus sih elos lu mah. Apa lagi lo? Waduh, galak amat ya. Galak kan, makanya tadi buset tadi gua galak banget. Jadi ngegebek kaki gua ini. Pak. Ya, kata gua mah orang kalau udah kecil jangan banyak tingkah. Bukan masalah banyak tingkah. Saya mengutuskan masalah perintah saya kepada Mpok. Perintah apa? Saya menumpang tanya Pok sama Mpok. Apa betul ini rumahnya Ibu Dina? Lalu lihat rumah siapa coba? Kan saya mah kagak tahu rumah orang kagak ada mereknya. Kalau Ya lu ada aja yang tolol. Man tolol. Lah udah tahu ini mah apaan lu bilang rumah. Ceritanya, Pok. Gua ganjar sekarang lu. Ih, keren aja so. Di dadah. Ikut bahasa Tangerang. Saya menumpang tanya apa betul ini rumahnya Ibu Dina? Iya ini rumah saya, kenapa? Oh jadi Mpok yang namanya Ibu Dina? Iya. Ai, ai. Iya. Benar. Berarti tadi modelnya siapa? Celakep ya gua ya, celakep. Bukan masalah celakep. Nih ngomong sama dia pala saya puyeng, bacotnya gua jengkol. Ngomong-ngomong di hidung gua sekali lu. Ngomong-ngomong lu jangan bawa-bawa sama orang lu. Galak juga. Saya nanya. Iya. Iya. Dede ini lu maksud siapa? Kata dia panjat Joun. Joun. Ini ngomong Dede mana lu? Dede Lesti. Makanya. Makanya gua bingung. Dede Lesti yang kemarin dibanting dicekek. Kagak cocok. Oh Indah. Ya bang, ngomong jangan pakai galak-galak sama gua mah. Kata gua berani sama lu pada. Weh, gua waktu main di kamar ditakutin rasa lu. Iya. Tangannya ada dua biji tangannya. Biarin besok. Tangan apa singkong itu? Motor kempes gak gue tolongin di jalanan, biarin. Ngapa bang? Pok. Bang. Sini Pok. Bang, orang mah kalau ngomong sama janda mah biar lembut. Pok janda. Saya mah rada catut sama abang kalau galak-galak. Pok janda? Janda saya. Emang lakinya kemana? Kayaknya lakinya mati nih. Ya! Gue banting lu. Jangan. Ya usia lah. Ketelak non cendetan. Hasan. Jangan ya bang. Ya, jangan. Ini maksudnya ada apa bang datang ke rumah tangga saya? Sekarang begini Pok. Saya datang ke rumah tangga Barang siapa sih ini ngegantung? Lo tarik ke belakang. Belakang mana ya? Iya, ada maksudnya ada apa bang datang? Saya datang ke rumah tangga Empok, Empok jangan kaget kedatangan saya berempat berlima sama kawan saya. Bisa jadi gua kaget bang. Yang gua adepin belah sono mukanya lumayan ganteng. Apalagi belah sini. Belah depan lumayan juga cakep-cakep. Nah giliran ngeliat muka lu pada. Buset. Mantan playboy ini, playboy. Playboy. Buset. Lu playboy yang didemenin cewek. Cap. Oh buset. Demen cewek, playboy. Ya playboy. Playboy. Lu mah jangan-jangan bukan playboy cewek lu mah. Apa dong? Playboy bencong kayaknya. Buset, bencong. Lu tanya capnya dong, cap apa itu? Apa itu mah? Cap kampak. Bukan cap kampak, ini cap bodret. Pak. Ah? Kenapa bang? Iya. Saya datang ke rumah tangga Empok. Saya diutuskan kepada tuan saya, Pok. Apa betul Empok selama 5 bulan kagak bayar uang upeti? Kalau ke situnya mah memang betul, Bang. Saya boro-boro buat bayar upeti, Bang. Mikirin makan sehari-hari aja saya pusing. Gua masa bodoh. Jangan lagi lu masalah mikirin makan. Yang penting lu harus bayar uang upeti kepada tuan gua. Ya kalau nggak gini aja dah, Bang ya. Tolong titip salam buat majikannya. Ntar kalau tanah tetangga saya laku pasti saya bayar deh. Begini, Po. Tadi saya dapat perintah kepada majikan saya, Po. Empo selama ngomong sama majikan saya janji, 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 janji yang Po berikan kepada tuan saya. Ya saya mau bayar pakai apa, Bang, kalau emang nggak ada uangnya? Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat sampai Minggu. Empo janji kepada tuan saya. Ternyata ini hari tuan saya memutuskan kepada saya datang ke rumah tangga Empo, suruh cari, suruh tagih yang namanya uang peti, Po. Kalau nggak janji deh 2 minggu lagi abang balik Bisa, lagi Po. ke sini, Bang ya. Pokoknya selama ini pokoknya harus bayar malam ini juga. Mau bayar pakai apa, Bang? Terserah, Po. Saya gade barang dia dulu deh ya. Nggak laku. Hah? Nggak laku. Ini. 70 kan nggak laku kayaknya. Barang lu. Ya habis saya mau bayar pakai apa, Bang? Kalau emang Ini nggak aja, ada. Po. Pokoknya sekarang usahain. Kalau nggak usahain, Empo jangan salahin saya kalau bakal rumah tangga Empo saya acak-acak. Ya sekarang abang mau ngacak-ngacak, abang mau marah-marah, kalau emang kagak ada mau diapa? Saya ngerti, Po. Iya. Saya dipesan sama Tuan Marcos. Apabila ada nggak ada? Ngomong lu belibet amat sih. Tunggu nabuk yang keras-keras, saya cium nih. Wah, ayo. si Harun yang bernama lu? Iya, Bang, betul. Nama saya Harun. Mau ngapain lu? Minggir. Hei, Harun. Asal lu tahu, itu orang tua lu punya utang. Kagak sanggup bayar, lu tahu? Eh, Tom. Iya, Bang. Bangun lu. Iya, Bang. Pantek sini, pantek. Ngomong. Mak, bangun, Mak. Aduh, mak bisa begini sih, Mak. Ikannya gua ambil ikannya. Gua nyari susah-susah lu tinggal ngambil. Ini balikin ikan gua. Mak. Ikan-ikan yang boleh gue bikin dari kardus gue putin, tolol amat lu. Badan mak pada hati tak. Ngapa bisa begini sih, Mak? Hah? Tadi dulu mati. Gimana mulanya, Mak? Gimana mulanya emang? Mulanya makan kita ini setiap bulan bayar upeti. Boro-boro mau bayar upeti, Tong. Buat makan aja susah. Iya. Itu orang cunguk-cunguk kagak ngerti diomonginnya. Tuh, itu yang itu tuh. Yang mana, Mak? Oh, yang bogeran dikit tuh. Oh, no, dia pimpinannya. Coba Tong, matiin aja Bang, nggak apa-apa Tong. Kalau matiin pimpinan kita nggak ada lagi. Oh, nggak ada. Lagi lenong juga nggak akan bermain. Bang, Anak muda kemari. jangan sakitin mas saya, Bang. Bukan urusan lu. Orang tua lu punya utang sama tuan tanah. Yang namanya gua bekerja sama tuan tanah, gua dapet utusan dari tuan tanah suruh nagih utang. Jadi abang tujuannya kemarin ke rumah saya. Betul. Mau nagih Bener. Utang. utang. Berapa utang emas saya, Bang? Kalau masalah utang orang tua lu nggak bakal bisa dihitung. Orang tua lu janji sama tuan tanah seminggu, 2 minggu, 3 minggu, 4 bulan kagak pernah bayar nyampe tahunan. Bang, sebelumnya mohon maaf. Iya, iya. Gimana saya mau bayar buat makanannya saya masih susah, Bang. Itu urusan lu. Bukan urusan gua. Ya tolong abang kasih keringanan buat saya sama mama saya, Bang. Harun. Gua yang namanya diutus sama tuan tanah. Lu minta keringanan dari gua orang. Udah gua kasih keringanan. 2 minggu, 4 minggu, nyampe sekarang mana hasilnya? Ya habis bagaimana, Bang? Saya juga nggak kuat bayar, Bang. Bang Pancet, ini anak nggak mau bayar. Dia bilang merasa susah, bener-bener susah. Biar bagaimanapun saya pertahanin nih. Kenapa dong? Orang tua saya, Bang. Bayar, Bang. Nggak mau bayar. Pokoknya hari ini lo harus bayar uang peti ini buat gue. Tuh, lo ingat. Dengar. Ya, Bang. Iya. Maafin saya, Bang. Maksud lu? Saya belum bisa bayar, Bang. Oh, jadi lu belum bisa bayar. Iya, Bang. Lantaran lu kesel orang tua lu gua siksa. Betul, Bang. Bagaimanapun itu orang tua saya, sampai manapun saya bakal belain, Bang. Jangankan saya, semut aja diinjek marah, Bang. Wah, udah pasti. Yang namanya semut diinjek udah pasti marah. Kalau emang lu kagak mau, mendingan lu bayar. Kan saya udah bilang, Bang, tadi. Lu kagak mau bayar juga. Nyari gua angkat kaki dari rumah lu, kudu bawa duit, lu tahu? Betul. Saya kagak bisa bayar, Bang. Lu kagak bisa bayar, mati ukurannya. Mawa ajian serat salira. Bapak hajat ngadu banget lagi. Tinggali si Arif ke perang kolok. Wadah. Lawan, lawan, lawan. Atar nuhun warga Kemanggisan sadayana. Harapan muda. Keadilan hajat sadayana. Sing deketan wayang mana aja wani, aja wani, wah, aja wani sirah. Bapak hajat anu pager keadilan, keadilan sing deketan, keadilan sing deketan. Wayang mana, wayang mana, wayang mana. Bapak hajat anu pager keadilan. Buat Bapak Ormas Japrak Bajuri, buat Bapak Ormas Japar anu di depan panggung. Wayang mana, wayang mana, wayang mana. Ada wani sirah. Si Arun boga ajian serat salira. Wayang mana, wayang mana, wayang mana. Jangan siksa saya, Bang. Ampun, Bang. Jangan siksa saya. Sekarang begini. Iya. Dia kagak ngasih uang upeti kepada kita. Ya. Apa salahnya nih ibu-ibu? Kita mau ngapain? Nyeloncong nih anak ngelawan nih. Lu pegangin. Potong. Wah. Kalau urusan motong dan motong saya jagonya. Jago. Cuman nggak pakai. Aduh. Bentar dulu. Gua tanya dulu. Jangan pakai kodok, pakai pisau. Gua tanya. Lu mau matiin gua, lu kuat ngegotong gua. Balik laut. Masa ini masa PBE tau, monyong. Potong nih, gua potong. Kalau mau motong jangan di sono. Gimana? Mau potong dia berat, dosanya banyak. Taruh di mari. Ini belum mari nih, belum mari. Kalau gua kabur sendiri gua mati dah. Woi, lo kenapa kalau mau dipotong gua bilang? Nggak sono. Gua nyari tempat yang enak dulu. Yang. Iya. Lalu, kuat nggak? Ya gendong gua ya cepetan. Weh, gua sanggup-sanggupin, gua kuat-kuatin jadi bodo amat. Gua kalau ngepotong lo kagak sanggup. Bang Pancet, jadi sini saya potong. Dulu bego. Oh, Gua nyari tempat dulu bentaran. Ini belum mari enakan nih. Hah? itu udah gue bikin lubang itu. Gua baru ini sih orang dipotong mencari tempat. Bingung gua mah. Sini aja ya. Ya udah, bodo amat. Bagi ongkos dulu dah. Ongkos. Hei, lu lihat dong malu. Potong, potong. Tak. Gue potong. Ya, mati tau. Abang aja yang potong, Bang Pancet. Jangan saya. Bang Pancet aja yang potong. Iya. Wah, emang. Jangan dulu. Kamu ngabeng. Kan gue kata gue bilang apa tadi? Udah lama. Orang mau dibunuhnya ntar dulu mulu. Lu bayar gua berapa duit ini? Potong, potong. Aduh, anak gua ketawa. Potong. Potong, potong, buru, potong. Iya, potong, potong. Weh, palanya. Kira. Ibu Dina udah kita potong. Iya. Tinggal anaknya yang berani ikut campur urusan kita. Jangan. Kalau dia kita potong jangan. Mendingan lu buang ke kali. Kita bawa. Lu buang. Ayo, Sal. Lu buang ke kali, Sal. Bawa. Dia diri lagi ya. Wah, lu motongnya nggak bener lu. Diri lagi nih. Lu tadi potong gua. Lu diri lagi. Wah, uratnya belum putus kali itu satu. Udah mati belum? Weh, Cengmun masuk. Gua baru ini sih motong orang, tenggorokan udah melotot, masih hidup aja. Mana tuh anak? Gondrong! Pra! Mana tuh anak muda? Saya buang bang di tengah laut. Oh, lu buang. Sekarang begini, lu tinggalin tempat ini. Ayo kita berangkat. Ayo. Yuk. Tinggalin. Waduh, masih banyak yang nonton. Assalamualaikum. Saya yang disebut Uncen Pendekar Tunur Sumuk. Saya punya anak murid dua. Kiplay. Ya wajib manggil siapa? Lo di dalam ngapain aja? Biasa lagi main kayu. Ada lu mana? Ada tuh. Coba panggil. Abang lu ke dalam, lu keluar. Panggil lu main nongtot aja. Hei. Lu kan udah lama di sini. Iya, Pak Haji, benar. Gue sebetulnya juga sayang sama lu orang. Nah, terus emang kenapa Wajib? Mendingan sekarang kita keluar dari pondok, kita jalan-jalan dulu. Ah. Cari kayu bakar aja ya. Iya, sekarang cari kayu bakar, mancing. Mancing. Kebetulan belakang kan ada joran noh. Ah. Sama jala. Iya. Kita jala ikan aja dah yuk. Ayo ambil jalannya, gua juga udah lama di pondok mulu. Bang. Dit. Ayo lupa naronya Wajib. Ya Allah. Ya udah cari kayu aja dah. Ayo aja ya. Ya. Kayu aja ya. Ayo jalan. Thank you.